Ritanyo metri kona gutaya ya gaiga gutira ingia kona gusururira gai goroba gosie mine tinga igona umubwate ingia kona kugurira umwane ritam ande tikai kwando siri naro sire baide tiga toros tiga go ndo siaye tiga kondo sipina ukani ayengo korosete papa nyora no muchingo ngote kunga yondi umuntu kera ritu kwera ngite nanda chinga bni Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi omwancho murigereria bwigeta seni kito kya Ndizi TV rero nigo tugukira AMO kurugaiga sensemo ya nyusia hase twachire amorokererio y'uburimi elio gokonya aye umurimi kubwatia chinchira chekerero kikubwatikana buna nigo oguchincha kwirire kwanyarako gukoirania uburimi magiga kurinde abarimi bakire bari babwate obumanyi bakire sensemeiga elikubatebya chinchira mubwene to kubwatia elikwenekia nga uburimi ngoska buri mutu nakyo kwera botambe ngo batebya nga uburimi no bonda kurinde botatiga uburimi no bonda rero nigo twachire tonyore amorokererio elimba tebi ngana raria lya bwene to kubwatigwa nandekero kurigereria gaiga buna bono maiga ya nega iga gosekero rigeretiga gabo noroche nigo tubwate company ya unga ngati iki company kiri cyesokire elikone kiabunaye umurimi orisiko gabo ngonyorore endagere ngiya gochase chingoko chiao oyorore endagere ngiya gochase chombe chiao na tugende yonsi eliobwate aye umurimi orisiko gabo ndate goswase barakiga akeigoga batatebinga nararia libabwate batebi ndagere kibabwate na indenta itoisaranso ike bwe manyinga nararia liobwente kubwati ekerota itamabera ba manki botatiga mache botatiga chinsi yage cyogo chia ndagera kyobwente komenta igonte tusuke naye tutare ngora igaiga na kibono agree yambi yabono sana igaiga ngaitwe kire sentence yaino okay ya unga farm care inelishikalia unga farm care na unga farm care basically ntutogo shulikera eminyama livestock so etugo yonsi pigo chakera chombe chingoko chingurue ebisusu na bitoko karabits alafu na chindagira ngo twara tureche ne kifarasi which ndo chiwate igara kini basically igara tukwangazia mangana y'icombe n'ichingo kwakeyo yebo ekara twakwanete agree naye asumuri yetu weta seni kya Ndizi TV mwamuro chegalia se chi studio cheito nanya tukoba gotebi ali bagutwara kuri ndero nigo twetuko birori bintu ina kibikorokana ekiagara nali kero kwenda agrovet kwagenda gwateba nabo onye tumaitirieta nabo goteba nonye ne kala gwateba onye ne chumbi buneyega gwateba ngeliere lisakara degirini ochigora arabuga na monto nakoro kikwanyemanya agree totebye chichumbi mubwatega ne bintu mubwate ase bono mnabona si chumbi chiro kitobwatega iga chichumbi iki kibwate lebe korukunga afya bora ne chichumbi chonse nana abatebeti so ige ganto bwato monyogoro kwa afya bora maziwa tele go ornament for chiombe chiri chikuru vera mange togo chirokanga high yields so high yields ne chombe chiri chikuru vera gochakira 10 liters go chiguro gose chiriro chinganchi bwata potential chiragende beyond 10 liters so go meaning molemo ndi kwense okora chombe chire more than 10 liters otakire ko baso monyo korukunga afya bora maziwa tele patinto bwato monyo ndokoro kwa afya bora maziwa no orobona so molemo okora engombere medium chire production ya bere medium oserense especially bari babwa chombe chimix gose chiri kienyeji so tagire kuru monyo koru kwa afya bora maziwa na ngombe ko maximize moe ekiwango kya mabere etakire ko kwa genetically ero ala kwa sa afya bora ntobwato monyo na tokorukanga afya bora stock lick monyo ko kwa afya bora stock lick yo igani hoko no monyo ko achombe chiao oyino ibuko no litori bwa mabere so umonyo na boko achombe na boko achimboli ne kingondi gose chimoli chiri kina lakini basically taringa no ibwa mabere oyino ibuko no ligera mugara mboke nande eput more muscles enchinyama chiaye chichore so engombe gosekero no nyikurwa mabere usikoranga ya chakire kobende umonyo no takire prescribe aso mulimi egere ai chombe chiaye egere chimprove umubere kere ngombe gutagatori no nyas match aze kuba mabere andere kana kire bwata afya tubwata umonyo ndi tokorukanga afya bora joto plus yo no tugutaka chombe chimoli chinke chamatoro bone chaka guri chekire miti 8 so kero chiko umonyo yo iga umonyo yo go chimek
chi ebyumo byabo byachaka konara ekitija gutware jo tegerenga kichiuka lichikoga ni mbego wachikonyora ngambu chikoga ni mbego umurimi atari go struggle mono lakini ekero umurimi arensa so umunyu no twatebe igwa mabere ngafya bora maziwa ngombe ndiru chiaga mbego bwango so nere kere tari ko ego umunyu buya ekobeteli umurimi ugora afya bora joto plus egere ngombe yonye tiana kwa ni mbego ekore igani mbego so ino umunyu umurimi atakire ko kogora alafu ndo watu umunyu ndo korukunga afya bora dry cow yiga muna eliete dry no umunyu ko ngombe yakire atigire metinye ebere enyore mori so ngombe yakire mbego nguganyire nga onye prepare so konyara nga calcium erega iyerenze kero umunyu yo calcium ya ere 5 nanga igase emyonye ye calcium okonyora ere about 18 so ekero calcium ekere 18 ibi minute ngana mabere tutagete lakini ekero calcium erenze ga ere 5 eminute ngabono tutagete mabere so tonye prepare for the 2 months tonye dry egere chiko to mabere ekere anyodre mori so ase emyonye alafu ntobwato umunyu ndo korukunga afya bora ready block block yiga gere blended na molasses ingeskali nguru so ere blended na molasses ekomeke ngombe kere kumena ere very sweet so ya encourage ngombe no nyitera komena munyu ya cha komena munyu so oyo go no iboko no oro na stock ni kana bochi bwe kaine lakini bono oyo ko minimize wastage egere onyo muri mitabu atia sako beke traf na bako beko munyu yo korokwa afya bora ready block engombe ya komena sunge gusanyu beke best so iga sense mo yemyonyo enere myonyo to bwate igonga kire kiwango na kira gotenga kire category ya ngombe ne bwato munyo yega ngoburia kego agree asese mo yemyonyo yiga watebire chiombe chiri anene mone emyonyo imenge mubwate ichombe chiri chie bwata amabere chizita ikomo chiguru umuntu nabwate engombe lie kienyeji yankagaria lia butambe litumete kwa egwo bunyansi bwa kawaida nanye kwendeye echaki kunura echaki kuganie endagire oyo no afya bora maziwa plain tuwate maziwa na maziwa tele so ekiraro on maziwa nekire ngombe yaere an average cow eko 10 liters go chance so unabako maximize kera eso kugura maziwa tele because maziwa tele ne bwate ntokora kabayo for skirade dase ngombe ya mavera mangi lakini maziwa tele is just an ordinary cow ere ya mavera 10 liters go chance so unabako maximize ase omonyo nande kiwango kimyonye kero bakurwa kire ngombe tegere konyora umunyu kigram 100 kira lituko so alafu onye ngombe re giant na konyora 120 to 150 grams igo muri minabwente gutwara egenta gupimira tabaso gwetania abari mekira kugende duka ko wara gapimo gete kare 50 grams bono na bako manyanga kya gupima lakini mbaro bachire digital bakwata ga scale gete na bako beka lakini bono ndotagete muri miarenga it's complex omunyo yigonyo muri byo kugura ekile yemu uyo goko muira 10 days asengombe yemu so igona takira manyenga yaso mutinyo yo monta kere kilo isato abagwa ke budget agoro munyo kilo isato era manyenga in 1 month okoreki over covered asemyo nyiga abali mi abanke mbali bagonyo gotutebika ali amabolyo nga chombe cyabo ngombe yarenge income yasinyiru kuimuka amaguru yasinu kuimuka bakayekera yako ekire ngombe konyorenga buneyo egende kitangane muri mwikara ile ngombe yayo na mache wiya bono ekira ko nyomonyo dry cow onyo ngombe bwate mbego tutagiri ko nyomonyo ko kwa bora maziwa utagiri kugenda so monyo ko dry cow because advantage yo monyo ego zuye ngombe te tora milk fever nande ekere anyorre erusio mogaye wangu so majority y'abali myo konyoranga ngombe ne bwate mbego lakini rako nyomonyo maziwa yo kona kwenye sukuma ngama bere so yaba bunelie ko gasi yachaka go deplete minerals kurwa sa amaugaye konyora ya chirens ine challenge abali bakutwara so iyo takire baru dry cow nana another thing nabonyoro molimi ako abwate ngombe atari konyiragiribia so ise kolaki a lot of energy na bone chengo nyatari konya na ngombe gutwara eko ba week onyorenga by the time go chikonyore singenche molinere konyengera eko ba deficient yagendance yaga ndimo munyagitayo cyo kwenye supplement na calcium yamya gotenena bono nindo chegaiga ebintu binde gochimaga nindo cyo ana mariogo tebyango mariogo kya ntobwata mariogo ni lyo liko kunemazo nemazo ni diwoma nemazo ye these are single dose ntobwata 10% na 2.5 so 2.5% yega yene eliogo okwe ngombe yao
ase konye duo mtokoro kalbendazo 2.5% ni very safe ase ngombe no ekere bwate mbego na at the same time ekero ko ngombe yao you need to withdraw mabere for 72 hours ama tukata to egero makora jele mabere na mugu kamara kintu rutumia mabere ayo alafu after that na ndi kwagende metinyi tatu kwamnya gocha na ndi konye duo so these are those ase ngombe ye alafu abali mande kera bagudiwo bali batari kumanya umwana kibagudiwo ekero gudiwo ngombe yatugire kubwata romeme abali mya bangu konyo akoje bwata romeme iga kero kubwata romeme teri go direct eliogo lya safety kire so notakire aye ngombe diwoma anda atiye konye vetereria tawetereria ngombe eria onye bwate toro meme yeah igo bwento kunywa oro meme atabwateti tari konye bwata romeme kera kero kubwata romeme mande ngombe ko igorere windpipe ase emeko mnyoka na ase ndagire mnyoka so iso sie ko romeme roria nyorenge elio ya soira ase windpipe igo goitire ngombe yao abane bandi bali bakwigwa magiza ya bube bagotebunga ngombe yao turuguchikonye kuriera mabera ibatiga ukama igomba takiri ko yakama takiri gukama rakitu takiri utumia mabera kero bisu gutika konye kama igo yatware mastitis wono liogo linda alafu ndo gwate liogo lia likoro kwa almatix ne liogo lio eliogo liga ne liogo gosile chombe chao so ekenta bali batakiri ko manya se liogo eli oil based so ekero gosibia ngombe yao takiri konye kaba na ndi bwata maguteketa ko kabe ngombe eli so egento mulimi yao kora no kumanya kiwango ene ya mitras utakiri gutumia 40 mils ase 20 liters igo chisisi emerongene ase pambu ya 20 liters gose igonga engombe ya mekero konye sibio takiri onye sibio chilita isano chia machi chilita isano chia machi kero beke eliogo chisisi komi ase chilita isano onye mulimi gwate ngombe ya lakini standard rende mi etoko bafundisha nga ekero mulimi gwate pambu ya 20 liters ago dilute amache ya 20 liters ne eliogo ya chisisi emerongene ande batai ngombe sibia ekero mulimi agosibia ata kirasi bichombe cha chonzi as long as chiko yandegeti na chiba chimoli chinke onyo chinanzi go chirageti at the same time osibimambi omugaso utarabara abale mya bange bagochaka gosibi chombe cyabo ekero omugaso balire kwanyoranga cyabera affected ne eliogo alafu ya toxic tobwate gega na maguta so egento ngito korokanga ada hygiene ekero mulimi agokora ada hygiene eminetinga atakire ekera gukora ada hygiene amaguta yana aro mulimi atakire gutumia uchikurira amaguta ya maiga ara marafuse so umulimi atakire ku maintain hygiene na amaguta yana ara ekera kurira gukama gwaka muna twatebete so utakire gwaka ekere ngombe kurara nera so bunyasi na ba chafu na bakolekana nga engombe nere protected kwa pathogens ndecho siranye sumbwe wono igo bono aya na maguta gokonya tigo ekericho kya bagelime ba sal ebwata malio gabe ne bwata tokoroka lanolin dichlorophene so dichlorophene is a ne kwende gozuya ngobete pathogens tiri alafu lanolin ne korambore ngozi yabe nyororo so inakuwa nyororo itari gutwara ngozi ile ariko na gutanduka wana igona be gusabe gasine yeke ekeriso titige yebwate adanini ebwata madina na ma era bali batakere gutumia tari ekeriskeria ebone bako eri bakoroka ebone jeli ni njeli lakini teri medicated so ile wanda take atake gutumia egento yoko mokonya so ngombe na egenda ketine nya nya kana ndi anyora ni mwate iliogo ni medicated ngo na bali mwigure abali bali batangi kelisi ne kyo kama igorero mwigure irenga ekelisi tari karo kyo kama tubwata maguta champion milking sulfur nere the highest in percentage ebwata 5% lanolin so meaning akaro in the market compared to other products is the highest so ngo baere returns manoli kama maguka yako nyora mororo so konyora triko na tariko kutanduka muna bana batangango kama maguka na tanduka ntubwate gaiga endagera yechi ngoko so we have bad yechi ndagera we are essential abanya bange babwate our product endagera yechi ngoko twale ndagera yoka ne kurupo optileya eyure garte bone yana lire our second month optileya togotaka abali banye introduce kero chombe chi ngoko chabo chi aleri for about 1 year
for 52 weeks atakere we introduce optile yega na ndo boni tofauti yae ne eliende eyege bwate kwerende ebo ere green iga nsemo from eliende ere yellow completely plain so tofauti na ere so ekero muri myako genda ko optile ya nekero chingo chi agotire akimbona atara renta bichu chingo chinga chi replace chiri so in the meantime protein yabo ya chire nsa mugaba abe week so ekero chi ya bere na house ekero chigendere gole cement ine graph ke kora bwatera gabu agri turagenda asomotumoka keigo dushwandira kubobwateri amangana yobore binobonda nekero turi senseme yiga nigo tugukwanira iguru ya morokererio ayagendete senseme ya nyusia ekero abalimi bagukibasomirwa kinchira babonete kubwatia elikwene kiabuna obulimi ngosika buli busyo nande obulimi ngochikuba buli lige salinene wetuge kolenganwa buna nigo oguchencha kwelire kwanyareko baguguchenchia kwagalire okukwayireire abalimi abange gusinyo kumanya buna bakubwatia obulimi bwabo bosibuna barakole obulimi bwabo elinde bunyareko babugosika busyo yogenda gutubwatia asegeta sengeto kya Ndizi TV wetera asemetanda yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabo na botumira SMS wetera senambe yo era screen ya ogabo tubase kweba gutubwatia asemetanda yetu ya website na www.ndizitv.net tatanda ko babwatelia ntoirana naenda asensemo yende amariogo yemete nigabeire richibwase amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center egotoka somochio bosongo nigotokwegokeria kurwo bowenya wetrasa marioga yo kurwase chinse chesko ngurwaria tora marwaire buna ulcers cancer asthma na yanda manke ayokoringori wa nech machine chaito ngoro cross mora daktari korwe company ya Super Medical Center egotoka somochio bosongo igangurwari tora marwaire amange ande karawa ajine ndogwate chi machine tigo kumureka tiaro rangi kerobe tigo kumureka umubero umugima wansero mutu mbaka inse na ikigo tateingi kerebo bya marwaire kiobwate twamanya kwa mariogo abana abane machine yengo mureke yarora metando kiabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia mariogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simu na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana inde babwenire igo totwara bwoba bunde bwense kara bwakire ese kwaranyura mariogo munaria nyagitari kwangire koigubuya morwaire munaria ale chronic nkonyarwari tole Y junto a ello traigo un beso. Please know that the person responsible for this is Fausto Aragon de la Rosa. But how is Javier? Where is he? Where is he hospitalized? Octavia, stop all the drama. Behave. Quit the show. Javier is like my son. Where is he? He was taken to Sacred Heart Hospital. He's alive, but his condition is critical. If it worries you so much, then make yourself useful and go see him. Even from afar that you're in love with him. No, I'm not in love. Your eyes light up each time you see him or when you talk about him. But don't be shy. Because if I were desperately looking for a man like you are, and if I were pretty, rich, and dumb, I'd also be interested in Max. But since I'm not looking for one, I don't need a man to represent me. That's not my problem. I am much happier when I'm by myself. Camilla. Leandro's situation, and maybe this will make things worse for him and we'll end up going through another misfortune. But Leandro is also our brother, and he has to know what happened. Y junto a ello traigo un beso. kwiraniri ase togendete kubwatia umurubirio bw'oburimi n'obonda kuri nderi tikuria rero nigo togendete gusanga iguru ya morokererio ayagendete gaiga ase nsemo ya nyusia ekero abarimi bagukigosemiwa kinchira babonete kubwatia eri kwenekia nga oburimi ngusika buri busio nabo ibongonyora bari lige saliria wetera ase chi company kiri kibwate gose kiri kikuba ibintu biri bwante gutumika onye nase tugo no turegegane company ya unga company nene kigima eye kwenekia buna ngokonyere
umurimi asensemo yetugo yaye na sensemo yase yekingoko na bintu binde ebiyao liga nonde noyo mobo uri umanyete gose uri umumanyi okuruko agre uyo umumanyi bwe binte biga uyo gandete gutumanya murate bikuru ari mu cyakano te birimba bwate cicumbi ekigo konya engombe agre liga no tuli ase kwa tutebigoro yobo sibwa optileya twachire gaiga hevagro so wono asense mu icyombe kiguniye kinoroje kire green na iguniye ndio sirenke bwate era wa dairy range lakini wono ababo la bari kumanya kindagira cheto chonsi kibwate lebo ya fugo iyo watanga lishe bora kwa mapato zaidi so ase range y'icyombe eto cyakira kimori kinke to bwate ndagire ko ku calf starter pellets nere yoroche akagunia kaiga twalenta kabwate calf starter pellets twamenya kuroro twagende ndagira nere tutakwatiye ko ku calf grow alafu twache ndagira ko ku ifa grow yoroche tubwate kaiga ire ya matoro chomba matoro chigo cyakira mitienyi 8 engombe yari kere mitienyi 8 kogendera yakina yagende mbego egendre tukuri ifa grow mpaka yaba dietiga mutienyi wa mechikonyora nalito kutia konya ifa grow igo ifa grow nere ngombe kuri the longest kuroro chere mitienyi 8 obech ekine mpaka egende mbego ya hiki mitienyi 8 tumaye gutiga bono tumaye komu kuru ifa grow tumaye kugenda tu lactostat kiwango kurwa sendagira ya ifa grow depending ne ngombe between ekerore nseti otegere ko bansepi ekerore ekile ya morie renke lakini ekere ya kinire ya chire mbego otegere ko bas kilo ibere kya lituko bake ngombe yuchi ko transit uchi lactostat so ekere ko rure ifa grow okwenda sendagira tukuro ka lactostat yene ri tuate gotenge ngombe ko ekere tikati mutenye yo mechikonyora na umutenyo wa mafuta so igo ekero tutagire konya lactostat yeto konya ekere tikare tio umutenyo yomo lactostat ni ndagira ko ngombe yao senyo ne bwate high energy ege tutokoro kase ke songo glycogenic ndagira glycogenic ko convert eco break down energy area into glucose ya ngombe ria lot of energy so egero mulimi onyora amapatne kere ngombe ya eco lactostat okonyere konyore mori health ya area nade mbwange koira nade yaganye mbego bwango after 2 months yaganye mbego mutinoro ya kodreki ya chire mbego alafu ya maintain health ya so go correct any negative balance ase ngombe ya mabere abange ngonyorore bagotuburi ari nka ecyombe cyabone cyekenyeji kiricyanga cyabutambe nebekerwe mbego ekikosoke mori erengiya naere chake kwa gwendagire yiga yindi chiko kirebe kubeka mabera manje ngombe nde yonsi nabo tokonye improve na beko bekirwe mbego in fact ngombe geko bekirwe mbego na bane jasi na bane yasha engombe yoke go determine size ye mori ekonyora so as long as umuri menye bekire mbego na yo mupira erege konyore mori determine size yaye alafu umuri miraragiye mori yaye eche tu size so ege tukyo mori kirega iga ne tokoroka dairy cubes nere yiga ose gukuna ibinte bigo kunyabiri chinkara tukubiroka cubes so ederi milieri erebne emash mone ko ba compress de ya serwa machi kidogo iga aba moistened ya tuwe machine ya ros chinkare chi gabone muri mitari konyora west mone ngombe go chora chinkare chi as products go they could lose anything so yani make ya metabolize bwango ege ya kwa mabere so bali mimba takire after wanyu gutumia dairy milk bona ko genda try dairy cubes then our performance yae okonyora it's really doing well then nabako genda na dairy cubes bono ninkanyora semia abalemi ekibabwene tukubwatia buna gwatwerere ngiga umwachumurira na gotebya ni gotore ase company ya unga company ya unga ne kagati iki company kiri kinene kigima eki kikwane kyabuna aye umurimi ne kigima rore kindagira kyabuna aye umurimi yawo yekwene kyabuna ni gototagete enga kicyabona ni gotokara uburimi ese cyo konyora kibeza na kiya kwera tukuburukanga agri business ndiro kora burimi ese ngicho burimi muri bwakare nkoko tuge ngombe urira mabere yaya rero ni gotugutuga asobone na kiya kwera agri bari giga kwetera ase company ya unga bakwaye kindagira kingiya ekitira okonye aye umurimi ori siko gabu elinde onyore rigesari rigiya nande boigo kurwa ase company ya unga rero nanchene nyore ire eyanka yabo gaiga enyunda benkubeka nande bante biringa nero ekogera umurimi gakonyora gari umanyange ndagira nero ro gakonyora umanye ndagira imfugo ngorwa unga lakini ndagira mfugo ngo bantu tubwatie ekatoga gusanga amangana y'uburimi kurwa senseme yigana ne katoga tutarira abarimi kuruga iga ase amorokererio ara sensemo ya nyusia omwacho muri ya nyusia nige gotoka ase bunge ya nyari bari chache no togenda gusanga abarimi ao igose togenda gusanga nabamanyi ao wose chi company ao tirichibwate cyose tirichibokonya abarimi asensemo ya mugondo
na sensemo yetugo ngonto ndete kubabwateria mange ntogendete kubabwateria mange kurwa sensemiga ase oyo mto agree engana ya oyo mwari gocha ase omuri mitu sikogaria so asaba ni baito mbaro bari batari kunyara wikaga iga nabo ntubwa nawo tetinga ntubwate app ikoro kufugo smart app nota kiroge ndase simu yao also ase Google Play Store oigore simu yao eko fugo smart app nabo korere green then ego sabe namba yao alafu pin yao egento kyo mwerio ekindagire chete kera mwagote go simu yenye yaito nota kire mu kore storage erengia egere mu dispense kiwango gitakire nari muranyora mapato a buronge alafu ento kende nota kire kero kora gire binde as much as okugure menye yaito ne miya go se kindagire cheto nota kiro twara ubunyansi ubuya boisaine alafu nando twara macha masafi then okore gento kora katenda loving care chombe cha kirara sagia stari twara challenges especially asa matobe na se achikorara chitari atari comfort basi chombe chekera comfort ngokoera mabera mangi asante aya bonombu ya mono sana agree na igona no batwanyara ko batokuiga kura ase company ya unga asense moye ndagira yabo nigo bagotebanga afya bora yani igo nigo bamiretinga ekere etugo ya erebuya nigego kwariga sareligia igo tubwate togenda gusanga mange agree kwa eri ntumira nanda sense moyende sedoragenda ase abari mibande tondete gukwana nande kuno mumanya omwanchu muri bwete seri Kiandizi TV ngende kumanya nigo tole sense moye ya nyusia nigo tole sense moye ya nyusia ekento gende gusanga amange na gukwana mange aliaga ndete kwenekiwa igaiga elikuonekianga abaremi gosukabore gose oboremi gosukabore mutwe igaiga sense moye ya nyusia no tubwate aba exhibitors gose aborokeri bari bagotorokia bagotumanya ngani ningi babwate nana gwikiri asset igaiga ngagerete noroche egetuma ekiya kegima egetuma gyakorokana bya kegima ngaiga nintake kumanya ngango tubwate na ntumanya nga ebitume bimbiri bya bitima iti habari yako asante morale ndo chingo gureke gusi na ganyo skega igaiga otwegeri ngana raria ya mubwate gaiga ase company ya Sidco ostali boyo ne company ya Sidco asante asago tare stand yaito igaiga se family ya nyosia no tubwate products yaito bituma byaito ne chingeni ko ase company ya Sidco echire to kworo kia baremi ase koria rero igorere mubwate chingeni ne bituma bituma nyomore sense moye bituma koro tebia ngumbi bituma kimubwate nane na kibigo koria sense moye ko yagusi ndubwate bituma gose se company ya Sidco ndubwate bituma bigo kora bya sense moye yagusi nanda sense moye ndubwate ebituma bicha akere ko chakere metinye 5 bake metinye ebere ne nusu iko ira to matuko 75 days nebindi bire metinye 5 bona se company ito embizi tuma bitu byose bwate chilebo cheminyama nyago koriereri ndubwate gituma muno tembo eko ire metinye 5 asimogondo kya makoba kya kwari kasaririgia unencho gwere nyene igo na bagitume kereke na bagitume kikerego igo na baguchikonora igo munencho gwere ko munencho gwere bunere igo arege ko gitume kenene ande ke bwate chikiro ande gitume kia sana aso samba nyona so bosi bwae kere kia sana toma goche gitume kendi ke chorde munyama wetu igagao ige ko ire metinye ne mugondo kya beire metinye ne mbake metinye ne no so depende ngude mbrera abanyambraga ko benyenge na bagego extend ne gitume bi kora bya siyonspe do wana gutuma kenda se company to kebegeta na kero keminyama osege koro kuri bwari ito koro kapunda milia 345 kedi ketu punda milia isano mara gatatu na kero kire metinyene ya kwali gasariri gia do wate kero to koro kasimba se company ito na kero wate ore mnyama we simba go koro reke e company ya Sidco na kero kire metinyene mugondo tuma go cheken to koro kaduma duma 43 na kero kire metinye etato mugondo toma uche twakore tumatokoro kasungura ekere ko ire metinye bernerus ose 75 days baka 80 days ya kwari kasari moyo kwa mugondo ekegera abaremi abangere baga nikumanya mbali bali bataikera nega iga bali skogari baba twaturigereti batake kumanya getumeke metinye berenenusu aho kori kwaye ngurange gosengubwe kaina kuri watembo umuntu ase kubwati amachikali abwati abatakere ekero umuntu akubwati amachikali atakeire egetuma tokoro kasungura nge konyara korengana rigasana egetumagia tembo aseki ekinkumyo ko irakere gakinke nane ne unit jeans kya na kerosiri nge konyara production ya ete konyara ko
tunyara kwari gasariri biri nene muna ikikende gia tembo ikiga bigasaria na bokera kwa gutotota batigu no chakera 53 mpaka 55 asa ekeye mokero simegete bia subura toma gotakereke go kwa chigu no chakera 20 mpaka 25 ekero simegete bia ibona kero kimbiage go kori kera chigu ni 20 asa kanetini bia ke go kori batumono ntu asa SMA yaito yagusio ko bato bwate mbere nyinge etogwa advice muri mikero go chaka ochakere gutumage koro kutembo osimeke mugondo chakere gutumage koro kute tembo ria bantu ba chakere season na ekera bantu ba chire season ngora bono kwa magoche bitumo bya imete nyene ase company yaito ala bono ria bantu ba nyori ko seria bantu roje ba chakire ko buruka kwa kabere na rio kubono kumnyokera sungura useduma erinde eichego ikerenga kieri kera bantu ba ko gasa nanyoreriga igasaria ekera ndige tiga ebituma mbire motenene tige gaga ebituma binabiye bibe arure mu ekiga bono ne gutuma una na kerega iga gutuma to koro katembo 73 na baga koro kana iga kire ika stage yae asige chiko samo bono kega saina kwenda kobeka toma go chaga iga ekene gutuma to koro kasimba usikaro kiya ikire ekire stage ya mabere abo kore gutume ke una ketene iga nembe yone chago somo gano to kunyara kona na to kunyara kukiye alafu ndo wote kende iga to koro kapunda media 345 ase gotatiga ebitume bi oboyo na kibubwente kubeku gose nkawaida tu ama oyali na kubeku elinde bitume bye byama yakwa mabuya oboyo amachiko na ali wante ko oboyo ngote bitoro mulemi kera gore packet ye amu to mu advice atume ko oboyo gore chikiro 10 ase packet ye amu ine the right measurement the right quantity asa rabikaso so lakini abana barwa kwa nambaka 10 chikiro 15 lakini chikiro kibichiwenda ko banse pito kwa advice mulemi chiberenga chibe chikiro 10 nande bono ga buntu bwati bintu binde birimo go chimwa mwatema ko gosemo konya kuretera ase company ya Sidiko nindo chegega mochorete ebintu ebinge nabo igo nindo chegega mubwate amoye chisaga dinagu kati ebinde ebinge tutebyambo bono ntune company to ya Sidiko ine company to ga saina gukora utafiti nane tuanyoda abantu abange batemere gutega kutumika chingine chichi kenyeji bono mtu tuachire motu unabona to bwate nchinge to koro kachinsaga ase company ito chinsaga che to goteba tuatemere gochirige tuatemere korige ne acid ne ro konyore ka chinsaga che ikire kusicha bera masavoli konyora wono che abiri chindoro muntu bwate usono buru bwa sata konyora konana ta konyara kori ekon tuatemere ku reduce amount ya acid yeli ndo to konya abantu baito banyore chinsaga chikore na chinyororo kitari go chanda abantu che also ko bai chi acid chiri kercia abere stage yeyo ntatora bwatira kabwa ase chinsaga tu base gusuka ende twenda gusanga amange wetera ase company ya Sidiko igo bono omwancho murigereria nigo toganeta gukoretera gusego gochira AMASE ya mukuru gaiga asensemo ya nyusia eka twende gukora amorokererio gochiase abaremi chinchira barabwatie erikone kyango buremi gusuka buri mutu ekorenganirwa buna ogochencha kwerire nigo kwabere okoreta omuchando monge gochia ase abaremi ao igo bono tobwatia ase mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabona wotumira SMS gwetera senambe yo erase screen ya ugabu naga igabuna nkongerete kuba manyani gotore ase ensemo ya Sidiko ngati echi company chiri chikone kyanga omulemi nkonyorore gosenkonyorore chimbego chingia ase ogosimika igo genda gotobwatia ntingenda okumanya amange buna agendete kobagaiga ase ensemo ya marokerio ase ensemo ya nyusia ekero abalemi bandete gocha erigo semigwa nabamanyi bandete kubasemia abalemi baito chinchira babonete kubwatia igo bunangete okumanya anene muno igase company ya Sidiko batutebiri igoro yake merike bwente gusimekwa nabo igo batutebiri egati yalia abwente gukorekana gaiga igo bono tigatorenda sumutimuka keigo ntuchikoira na asensemo yende mangao akiontige wone metinyiti sanche nabonko ina no rekera ntetendete meidi gae gokonye oyimukane goikaransa kurumambi bakamara kwa bosoro cyo nsabe kitoko yaki neba to kurusi ndagera mugondo ngwetereri uri nari gikibesa
Pito yoko na gweta gaiga surumba litanyo metri kona gutaya ya gaiga gutira ingia kona gusururira gaiga igoroba ose mine tinga igona umubwate ingia kona kugurira umwana bitamtam ande tikai kwandosiri narosire baide tiga gotorosa tiga gondosi aya tiga kondosi pina ukani ayengo korosite papa nyora no muchingo ngotebi kunga yondi umuntu kera ritukwera ngite nanda chinga mwe Mwancho muriria ni gotogendete guchira AMSM kurugaiga sensemo ya Nyosia elinde ngumanya nga Nyosia nga yegutuka ni yegutuka ase ensemo ya Nyaribari chache ase county ya Kisii engaki abarimi au bagendete gucha asenseme yo egaiga airio konyora amorokereria igore chinchera babonete kubwatia elikwene kianga konyora bareliga sarigia gwetera ase emegondo yabo nabo igo gwetera ase etugo yabo ngokumanya bunani geke University ya Kisii ya bwaterane company au elikwene kiabuna amorokereria igango gochirare aso wikiranu gwetera aye umumanyi gose umurimi orisiko gabu oriotanyara kabaga gwikirana ase nsemega nagaiga sende nigonde ase company ya Sidiko company ya Sidiko mwancho murigereria negatie company chiri chikwene kiabuna nkonyorore eke gose nkonyorore embego engiya gose na kitokoro katidara chingiya embusuru engiya ngare gotumekalia talinga embusuru engiya elikwene kiabu konyorore ekebelikia gegukina asobia bunatwa manyirenga ebituma mbire gabu konyora wachi gusimeka twachira sensemo yechingeni nagene tugutumanya amange umumanyi tukora tumanya ngo igoro yechingeni echiga ase chingeni chine na ngo kwanera tubwata se company tuchinge tukoroka sukuma na twarete tukoroka tausi ne sukuma togoteba nerere anti-acid tubwati acid ego ekero kunyerio nyoko bwatu chiarta chiko tanda kwa ukani gutoria sukuma enere sukuma ingi oranyara kora na oranyara kori erinde ya gukonya kugera tubwati acid chirago chande nande sukuma goteba kero konyegesa usirigesa yae uranyegesa mba umwako yomo nemitinye ibere erinde mayo korana emayo kwera nanda se sukuma eri munda muremi atagete ekoira yani onye kwanyegesa onye kwanye irerero yabera abere mpaka matuka 5 etarakorana etara onchoke kala yae nane togotebe sukuma eri ase mono bari bakuire sukuru ende sukuma bwate chikiro ine faida yende nane tubwate gento korokari nago ere toria guseri koraranse eri naguri nyororo na rero ntotemete gokeye kiwango kiasi asidi nago igoto tebe asicingeni chiri chiege kuru abuna chinsaga ali nagu motemete gusemuri gichinchira ucyogo keya chi acid chiri mono enere ntokori gitangani kogera mantabange mona otonyora marwira chake mo chiarsa chachanda mantabange so bona bantu batemere kona na batemere gotike chingeni chichira chindoro abari bimbare bakuboria ngai nero jemo batebya ngo ngai teriero okuno ko modify tukora bate itari jemo okuno ko modify erinde tonyara gusuita baremi erinde banyara kunyara korana bakora singeni chie kienyeji nanda ituna Sidiko togo tabana naki ochakere mbusure ngiya onyora rigasari na naki rigasari rigiya nanyara go tobautishira obo tobauti bororo umuntu amanye ngaje mone ngao nenchire mu ko modify go senchire mu koro isiri go kyani cia acid ne ngao ase diemu ndio konyora mo gento nkere bataito umuntu akorigereria ase tutebeke meri iki ataito gukora naki ataito go modify rete sweet de ejini ere batakete lakini ono intune ibyo tokora gento kora breeding mono to ke improve koru asekia renge una watu onyora da ndo batakete kori chingeni chikenye joko bechi chialsa to tema produce amount of acid sirase ase chingeni bono nande chingeni kinani mo chwase mwa konya bali mikonyora chingeni nande chindo chiroro gusiri namangana buna chingani abantu ngonyora bali bitungu abantu ngonyora bali kurase company yo se company ito portfolio ito nere usikore bune ase kitagwe yaito portfolio ito na nakire nere igo bono nabo konyora bintu biri meri byose pi nabo konyora se company ito ya Sidiko
company ya Sidiko mwancho muri na oyo mumanyita ko tutebia niko ebwate ebintu ebinge ebitutanyara ukwana asege kikiga asebono iga kolinde buna munyara ko bako ibona bago batainga ibago tukaga igaso mu cyubusongo ende ryo batarire naye onyorere embusuro yawo ere enyikera nuka imugo tukaga mu cyubusongo ase mu cyubusongo okonyora mono tore ase ti agrobete ogende muri agrobete korokwenuke agrobete korokujosemu ekindi ti agrobete norato nyore product ito ne ti agrobete chinde chon sipinchi bwa product yana ti company ya Sidco yeah mbiya kegima sana igo mwancho muri ya ntogende to kubwatelia alibuna gende ko baga ko ene kiwa ngaiga ase ensemo ya nyosia uno mwancho muri na banyara ko bango kumanya nyosia nige gotoka ase ebunge nyali bachache na boigo nigo abalemi bawo bachire ase sebe ndi banyako babo somiwa mwacho muri ya ekero kurigereria ugo chenja kwelire kwa bere omuchando asa balemi abange ekero bakaligereria pattern kisoko rije yakaligereria pattern bune bure go chigotua samanya go simeke kemerti abo lero ya chenchiri bure karo go tubakalirie takachiri go tu bosomora kero chaliyo tagaderi chigati cyakara ure cyo kugara bakubatairia na climate smart bo batatu kubwatia chinchira kwetera aso go chenchikwelire banyoro obolemi bosomete obolemi wikiranete elindeli onyore ebesa kuwa wetera aso bwawo nagega nakire asense moyende nchikumanyaga iganga ina baikiri ekero nanyorere omumanyi habari yako nzuri sana karibu sana yamono asamba lidangoro ku ano kiriama okorane company ya Yara abantu abange baye mayete kuna chapa meli ndogo dina mangana yoboyo kwa mogondo endagera gutya seri ngega bano twamonyode omumanyi okorfunga kiriama kuruga iga ase company ya Yara omwacho mulire company ya Yara ne bati company kiriche sokiri elikuwa nekyabuna abale minkonyora bale osengonyora bale amoya amaikera nu amayoga amaikera nu gutya ase ebimeri byabo igo bano ase company ya Yara kora tebinga nara yari mu gutwara yamono ase company ya Yara bana ngoteba toko dina mangana yoboyo kwa mogondo ndobwato boyo kwa kerekemeri kogenda kerekemeri ndobwato program ya yoboyo kuna bono lero to kwanda samangana mekiwetulando ndobwato boyo kwa microp nabo kora samangana yobo simeka chibando micro planting noboyo buya bubwata madini market udanda bodara komenta chiasi ase amaraba ekero kole mia simekero boyo kwa micro planting singa kichai jogo top dress ya go top dress no boyo kwa micro top dressing ora sense mogaiga ko bwa mono nante ndobwato boyo kwa manche yo more mia bado no boyo ko bwa manche yo more mia ko kwa yo tanga ngondo atrás ko ni boyo kwa top dress komentare chibando chia ego se kemarikende yonsira mo ndo chikuru aso kuchira yo ndia boyo bwa mache aso boyo bwa mache rawo kora buno boyo bonde abale nimbare tokote abachinga kichininga mono basimekere to boyo karotende ebesa ya moke yake matara ko boro boyo mo to press manya na chibando chia chande kire mo igonere buya o ekara ligori ya diretse abus chibando chiri kaganyete konyora besa cyo korro boyo kwa top dress na nigo bano mwacho muri ko igure ase company ya Yara no konyora oboyo bosomete oboyo bwikiranete ryo gosimekera embusuro yawo kose ekemerikia ugali mugondo ko igure nga oboyo mborobo singa kisikera ngina batainga ngo to gocho gosoma mangana climate smart agriculture obole mi bosomete asokonyora nga oboyo mbororo kwa mache kurga ase company ya Yara ko tetiga ayo na ndi kubwate no products no bwate ndobwata moya ndama ndi bono konyara bako konyara kuchimoyo gaiga karotende asabare nebaliwa gukorana amangana yo muri ngwemesi ndobwato boyo bwabo top dress yemesi ndobwato boyo bwo top dress chinyeni chinyanya nari bite bikobeka amatunda kogenda nabo igo abari nyumba babari nk'abatagete gutumeka oboyo bwo borosirika organic fertilizer ubota bwa chiasi ndobwato boyo bwo kuyara suna nabarabumbu bwa chiasi no boyo bole organic ubona gutumeka mu bondo bona karotendo boyo bwo cyomba bose
kuruwe chimboni yes kegenda kwenda moya yonde na ya matunda nebimeri binde byose ekero mo model na mangana amoyo asamatko abwango igamwa rabale mi abange bakonyora moya tari amaya amoyo abaletera asara ane muno gutia ase bali bali bakora oboremi asese moyo bonia na mwabaletera boyo bonde bwa mache na kimora abaene kali ngo boyo bogatari amache bukabekire ni moyo mboyo ne buna bande bwacha bwata magena moyo mana se swali ejo karakende abaremi baitongo nyara ko bari bakura amoyo korase chiduka batakole batachimanyeti intuna yara ndogutuma ka distributor karakende ko konyo boyo bwaito igo distributor chwando boyo bwaito bare legitimate na karakende abaremi baitu boyo bwara batanga bwarenga magena tubwate buno boyo bwaito na tewa micro boyo boime ebore chogyo kenda jibako sinje damu chi mwam abonya rokore byachara jonde obulengana na magena bati atari magena karo beke bibiria samache imyako nyarana ebiko nyama aragia nyara kaba biko kora into biko era igo no bwe baro sie technology ere boyo egere bwa nyara ngora mboko nyabwango boni mere chiraba chibando yo se mere binde bitaranga ko tumeka yes tarata konyora chi products ino gose oyo tanyara kwikirana ga sense mu yanyosia na kiara banyore buyamono karogeni na bonko na namba ya esimi gosengwa ne bichiduka asa nyare ko nyara ko boro boyo asemo chito bosongo gaiga to bwate eduko ko josemo agrovet na eno kama agrovet abuna uchini sibita chito chinene bako ni amoya ende omondo rensemo ya keronga na bako anda josnack nyamira na bomonda ko anda samje agrovet ejine sibita chito bako to ya moya direct to company igomba ko ni product yerembe ko ase abari baito product bako ni ko chiko ikechi ko bengia buya kigima asogo semyobu nande tumerenga kiende tonde kusanga amange igo kono omwancho muri bana woteni gagane to kubwatiria bunagende to ko bagaiga senseme ya nyusia na wikiria sande ningependa habari zenu mko salama nimetembelea kidogo ningependa kujua mko na product gani na vile vile inasaidiaje mkulima pale nje kuna spinach giant ambayo ni dark green ambayo mwezi sana upenda ni igo kono omwancho muri ria nigo tore sensemo yende no toga to kusangana bale migaiga twate bili nigo bwate chi products ambao labda ungependa kujua ni yale ambayo mko nayo okay kwa majina naitwa Charity Amoy. This is Massive Chemicals tuna deal na agrochemicals za shamba tuko na animal health za wanyama na tuko na mbegu kwa shamba tuko na herbicide ya broadleaf tuko na insecticide tunabeba ndani ya fiber tuko na fungicide even which is a mangold preventive and then we have globe curative and this is curative we have fungicide mangold and this is in terms of application how is it important to the farmer and how can a farmer know there is a problem here and I have to go for this product. Okay, for fungicide we have the late blight and the early blight. The late blight sio kunyauka kwa mmea wakati wa mvua. Kama hijanyauka utatumia hii irrigation kunyunyizia, na kama ishanyauka utatumia na wale watu wa mahindi wanatumia kipimo chake ni 200 liters. Na mkulima akitaka kuwapata ama kupata products zenu atazipata kivipi? Kutupata hapa Kisii Enochem, kuna Ronaka Agrovet, kuna Josemo Distributors, kuna Green Agro, yes. Labda kwa mtazamaji wetu gose bunango kumanya umuri yetu bweta seni Kyandize TV nigo toregaiga ase Mafi Chemicals. Mafi Chemicals nega TH company chirichikoba amaliogo ase ebimali bino na kiko gara to kubatengo bole minobonda mwetera so bole mubwo ika onyore lyogo liya bweriga yako bali wakonye ekemeriki yawe ekarali bwate bichuni libwate amangana intokoroka tole binto birali tokoroka ebikobera se white flies sikobera ebinto binge bikobera se mali no konyora amaliogo gaiga. Nimeshukuru sana kwa kutueleza yale ambayo mko nayo. Tutarudi wakati mwingine tuendelee kuzungumza mengi. Asante sana. Igogo no ase
igo bono omwancho murigereria na rais wabere to gusanga kurugaiga aseseme ya nyusia ekari twatarire abaremi bose abamanyi bari banyarko bagwesokia erikweresera gose kwerera amange igoro y'ebintu birugana iri gutumika enderio omuremi konyora rigesalire rigiye gwetera ase buna tokorenge buna timu y'umwako yegoteba nigo ogochenja kweriro kwanyareko baguguchanda abaremi abange na igo banyareko bakonyora lichi bugoto gwati ase emitandao yetu ya Facebook DZTV News Digital ase nsemo ya YouTube DZTV News na bugotomera SMS gwetera senambe yo erase skuni ya babu nyakuba togosanga ase obwamo kwekenga kiendeli tukonechinsa bune cyarero aigano tokora umurobori bo boli minobonda oyokoreto botambe na Mildred Momanyi.